êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul lah. Anei mâo bruă hriê hlăm msĕ si ti anôk adŭ bruă kbŭt čar gŭm msĕ snăn. Snăn. Anei hriê mâo bruă hriê ti anôk mă bruă anei snăn. Snei dlăng anei sang anôk dŏ adŭ bruă kbŭt čar gŭm anei găp djuê êpul lah. Dalei deh. Anei jing hla kơ anôk msĕ si adŭ bruă kbŭt čar gŭm. Mâo bruă msĕ snăn. Dlăng sang anei yơh, sang msĕ si hriê hưn kơ klei knŭk kna cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuê ana. Sang anei yơh gơ̆. Prŏng snăk sang anei. Djŏ lŏ điêt ôh. Kơ adŭ bruă ñu dih. Anăn anei. Ƀăng dŏ văn phòng ñu dôk mă bruă. Snăn grăp čô truh ti anei hriê ti anei yơh. Jing anôk anei anôk hưn mdah kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai djuê ana drei. Anei, dôk hla kơ dôk. Hla kơ kbŭt čar gŭm, ñu mâo djăp boh čar lu snăk. Snăn yơh. Jih jang. Ti anei yơh jing hriê hưn. Ya klei truh, ya klei mâo, ya klei msĕ si jŭ jhat. Knŭk kna Yuăn klin ngă jhat kơ djuê ana drei. Msĕ snăn. Dlăng wĕ. Snăn siam snăk sang. Sang dih mphŭn dô ñu mâo 15 tầng. Snăn jing arăng dưm êlâo hĭn tinăn jing phung dŏ aê jŭ dơ̆ng mơ̆ng châu Âu dih, dưi dôk tinăn. Ƀiădah hruê anei kăn dôk lei mơh. Jing ya ngă, jing msĕ si lu đei mnuih. Mnuih jưh kđap lu đei. Snăn amâo lŏ dưi dưm ôh jing. Snăn arăng dưm jing, dưm brei dôk mdhê mdhê. Ñu pia arăng, msĕ si arăng anei. Duah mă mdhê mdhê, mdhê bi anôk yơh. Snăn drei ƀuh. Ñu pia amâo mâo trại ôh jing. Phŭn dô arăng brei dôk anôk sang 15 tầng anăn, ară anei arăng amâo lŏ brei ôh. UN amâo brei ôh. Anei yơh prŏng snăk. Trụ sở dŏ ñu pia châu Á anei, anei châu Á Thái Bình Dương. Ñu mâo lu mnuih hriê jưh kđap ti anei. Dlăng lah hla kơ. Anei jŭ lah, djăp boh čar drei. Ñu mâo djăp boh čar drei ti anei. Msĕ snăn. Snăn yơh jing drei ƀuh kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Plah mmiă lăn ala djuê drei. Ti anei yơh djuê ana drei hriê hưn. Msĕ snăn. Anăn drei ƀuh. Ƀiădah sang siam snăk. Drei tluôn, drei trŏng, drei dlông snăk sang. Anăn yơh trụ sở chính dŏ Liên Hợp Quốc ñu pia. Djăp djuê ana. Arăng hriê, hriê mbăng ti anei, hriê hưn ti anei. Phung msĕ si châu Âu dih, phung dŏ Nga, dŏ cộng sản Nga ngă jhat kơ digơ̆ hriê mbăng ti anei mơh. Leh anăn dŏ msĕ si Trung Quốc, leh anăn Bắc Hàn, djăp yơh Myanmar ti anei mơh. Snăn Myanmar ñu hriê ti anei truh kơ 100.000 mdih. Ti rŏng kơ anei ñu dôk, anôk ñu dôk guôn. Msĕ si arăng brei trại tạm thời kơ diñu. Hruê anei arăng lŏ nao ba diñu mâo anôk dôk leh, diñu dê mâo anôk trại leh. Yua čar ñu dôk blah. Êbeh kơ 100.000 tăm yơh ñu. Aduôn aê brei ñu dôk ti rŏng anăn msĕ si anôk pioh kơ diñu jing. Ya ngă diñu yơh jing čar diñu arăng dôk blah ngă. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh. Sa klei jing rŭng răng ti ala čar rŏng lăn, blah ngă. Djŏ jăn čar drei ôh jing drei ƀuh leh lu boh čar, lu snăk. Snăn yơh kơ klei blah ngă anei. Ya ngă jing kơ klei drei ƀuh msĕ si djuê ana drei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai. Plah mmiă lăn ala djuh drei. Digơ̆ phung Myanmar ăt msĕ mơh, phung Ukraine msĕ mơh. Ngă tŭ juă digơ̆. Snăn anăn anôk digơ̆ dôk ƀiădah ară anei arăng ngă leh kơ dŏ mmuñ kơ digơ̆ jing. Bi mơak digơ̆ msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh. Ênguôt snăk jih jang klei anăn. Yua lu klei truh găn. Lu klei dleh knap. Drei ƀuh djuê ana drei ênguôt snăk. Msĕ si djuê ana drei akâo kơ knŭk kna Yuăn klin. Brei msĕ si akâo brei ñu, brei klei êngiê klei đăo kơ drei. Leh anăn čiăng kơ ñu, čiăng kơ ñu brei klei êngiê klei đăo, leh čiăng kơ ñu msĕ si ba wĭt lăn aduôn knuê aê đưm. Ƀiădah drei ƀuh si ngă. Amâo mâo klei anăn ñu amâo wĭt lač ôh. Ñu lŏ ngă jhat ƀai jai, ñu lŏ mă krư̆ đăl jai, ñu lŏ bi mdjiê jai sa klei ênguôt. Snăn drei ƀuh msĕ si Y Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn, Y Nguyen Knul 18 thŭn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh sa klei ênguôt hnĭng kơ djuê ana drei. Hlŏng kơ hruê anei. Ƀiădah jih kơ klei anăn hruê anei si ngă, aduôn aê ñu thâo leh. Arăng lač kơ ñu brei bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô lăn, bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô čar, si ñu lač ñu hngah. Snăn yơh jih kơ klei hngah anăn jing drei ƀuh ñu amâo srăng dưi hŏng aduôn aê ôh msĕ snăn. Bi hŏng drei dưi ñu, bi hŏng aduôn aê ñu amâo dưi ôh. Yua ya ngă jih jang klei anăn jing aduôn aê ñu trên hết, drei ƀuh msĕ si hruê anei. Arăng dôk lač kơ ñu kyua kơ klei drei ƀuh msĕ si ti phung Khmer Krom arăng lač leh. Brei ih bi mpŭ kơ Khmer Krom jing mnuih pô lăn. Leh anăn Khmer Krom dưi mâo hla kơ, leh Khmer Krom dưi mâo msĕ si hră lăn khŏl hjăn diñu. Snăn yơh jih klei anăn drei ƀuh ñu mâo mdê mdê. Bi Yuăn klin ñu hngah. Ñu hngah. Si kơ klei ñu hngah. Tơdah ñu msĕ si drei ƀuh. Ñu tŭ ư, anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, snăn yơh. Ñu amâo lŏ srăng mâo čar ôh. Snăn yơh arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản ñu yơh. Anăn ñu huĭ snăk. Snăn jih kơ klei anăn si drei ƀuh. Ñu amâo mâo ư ôh mtam. Kyua ya ngă, drei jing mnuih pô lăn, drei jing mnuih pô čar. Ñu huĭ snăk. Tơdah ñu tŭ ư Đảng Cộng sản ñu luč yơh. Ñu bi mĭn snăn, ƀiădah aduôn aê arăng amâo ngă snăn ôh. Snăn hlei pô čar, hlei pô lăn, arăng lač pô lăn, hlei pô čar, arăng lač pô čar. Snăn ñu mâo hệ thống, amâo djŏ mtŭk mtŭl ôh. Leh ñu mâo klei dưi mdê mdê, msĕ ala čar Mi. Ñu mâo 52 tiểu bang, ƀiădah hlăm anăn gơ̆ mâo anôk gơ̆ mdê, bang gơ̆ mdê. Snăn yơh jih jang klei anăn. Gơ̆ kiă kriê mă mdê mdê, mă gơ̆ amâo mâo klei xung đột ôh. Bi ñu dê mâo ôh, jih jang djăp bruă hnuă. Yuăn ñu hơăi yơh, mâo klei dưi, kơ anak Đêga čư̆ čhiăng amâo mâo ôh. Tơdah mdơ̆ng sang čăm sang, mdơ̆ng pưk čăm pưk. Snăn drei ƀuh amâo mâo mtăp mđơr ôh, amâo mâo klei mơak mñai, amâo mâo klei jăk siam ôh. Snăn yơh jing sa klei ênguôt hnĭng, sa klei čŏk hia msĕ snăn. Sa klei ktư̆ juă, snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo tŭ ôh, amâo gưt ôh. Snăn si drei ƀuh knhal tuč drei ur krao. Kwưh akâo kơ aduôn aê mkra, ƀiădah truh hruê anei drei ƀuh yơh. Aduôn aê ñu lač brei ih bi mpŭ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Snăn hruê anei drei ƀuh leh, aduôn aê ñu wĭt lač leh. Arăng iêu leh ñu sa blư̆, ƀiădah ñu hngah leh. Leh anăn ñu brei sa čô Đêga, ñu lač Đêga, ƀiădah hlăm anăn jing Y Thung. Y Thung anăn jing drei ƀuh amâo mâo djŏ Êđê ôh. Tơdah ñu Êđê ñu mâo djuê. Mnhar ñu amâo mâo djuê ôh, ƀiădah kăn djŏ Mnhar leh mơh, Y Thung ñu lač ñu Êđê. Snăn yơh jing klei dăp dăng mơ̆ng phung knŭk kna klin, msĕ snăn. Čiăng bi rai djuê ana drei, čiăng mă lăn ala djuh drei, čiăng mplư jih jang klei anăn msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh amâo mâo djŏ ôh, snăn yơh anăp anei arăng lŏ iêu ñu dơ̆ng ti mlan 4 thŭn 2024 anei. Leh anăn kơ klei ñu mă krư̆. Msĕ si drei ƀuh mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă. Snăn kơ klei krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă anei, drei ƀuh. Si ngă ñu mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă. Yua kơ klei đăo, ƀiădah hlăm anăn ñu lač klei đăo êngiê. Amâo mâo ăl čôñ, amâo mâo kăm khă, amâo mâo msĕ si tuôm krư̆ phung đăo ôh. Ƀiădah drei ƀuh si ngă ñu krư̆ lu snăk. Pum Ƀuôn Yă dua blư̆ krư̆ leh, krư̆ tal sa jing hŏng ênoh krư̆ 9 thŭn ti Nam Hà, lŏ krư̆ hruê anei jing thŭn 2018 truh kơ 14 thŭn ti Gia Lai, snăn yơh hruê anei aduôn aê arăng dôk mă bruă hŏng ñu. Ti anăp anei arăng lŏ iêu knŭk kna Yuăn klin ti ala čar Mi sa blư̆ dơ̆ng ti Nha Trang, klei ñu mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă, snăn drei kăp dlăng jih jang klei jhat ƀai ñu. Ñu amâo mâo dưi dêč hŏng aduôn aê ôh msĕ snăn, snăn kyua ya ngă mmông kơ ñu jih leh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 truh kơ thŭn 25 mmông jih leh, snăn arăng srăng giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News. Anei jing adŭ bruă kbŭt čar gŭm, hmei hriê jing mâo bruă snăn kăp mđing jipul aduôn aê iêu. Snăn yơh, dơ̆ng anăn lač jăk lu kơ jipul. Pul krŭ Đêga tŭ êrah leh kơ lăn čar, wang điêt lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei